Pepamitan titiang. Hah? Ten sareng kalih manten. Kéngkén to. Nelahan ngelus lanun lah. Calon somah lah sida plaibang. Dija né, dija paman kangé anak lah tongos béna. Héi. Indayang tangkil ring ibun Palungguh Cokor Déwa. Udang-udang ibu sapuniki ibu malaksana di jagat nak lénan. Né, ibu sing mapisalah tekén Déwa. Adané té wicara buka jani mula ibu né malaksana kalawan pangabih Déwa. Mapan nyet ibu paé Déwa. Jongrang wesi kalawaning Widyapura kadadiang ibu besik, I Déwa né gaénang ibu tongos, I Déwa né kal nyeledi wekasané. Oh. Oh. Dados kayun Palungguh Cokor Déwa pacang nyikiang jagat. Nah. Jongrang wesi kalawan Widyapura. Tuh, bah. Oh. Apa, oh, ingkilar? Tuh tawang, ci jani lo. Oh, bungut saya. Tangkal pagigis anaké ngobrol bungut ci mara mapeta anaké. Nyenawang. Sangkal telanan sesuah kang bungut cai né. Ora sing tawang. Kudu tawang, dia mesuah. Bagong. Kan kéngkéné. Yan sapunika pikayun Bagong suksma titiang sajeroning manah. Kémaon, ipun yadi calon somah titiang dija ipun. Yén mula sarat keneh Déwané. Énggal-énggal Déwa majalan. Tut san pajalan yén né. Melaib uli di puri. Ipun matilas saking puri. Énggal-énggal majalan. Indayang Paman, tut puri. Tulung tiang tut yadi. Lar, iring putran kala lar. Iringang. Héi. Ya, lu énggal-énggal. Nah. Wah, cara ngulah cicing berung. Titiang mengerti dia. Mangda polih tiang matur-matur, nang ampun. Apa ben atur? Apa lakar atur yang Santukan riki ring Widyapura sampun sami telas. Masih ada nyén. Sampun mantuk. Nah. Kantun Palungguh Cokor Déwa sareng dana. Mencai berarti ini. Mencai nu dini. Pepamitan titiang. Hah? Ten sareng kalih manten. Kéngkén to. Nelahan ngelus lanun lah. Ini usah ketemu kene-kene lah. Mak Yu, dari mana, Mak Yu? Banyuwangi. Linjo, Linjo, ya. Dari Banyuwangi, ya? Kampung apa, Mak Yu? Kampung Genteng Pres. Ada. Lah, mau takon sih, kejengak, kejengak. Bagaimana kabarnya di sana, Mak Yu? Baik-baik ya? Biasa saja, Selamat, Mas, semua. Iya. Wéh. Lu anen gitu, Cina. Nyantai, nyonyon, eh. Tong pongah juari di keragone ngusut nyonyon di apna bajang, di apna rame. Kebibil tiang kanti. Di apna rame ragone ngusut nyonyon tiange, malu aku, ah. Gaya saja. Biasa, di hadapan orang ramai itu biasa malu. Ayo. Cet, lagi macet gara-gara Cikomo lewat. Lalar, ben ada jelema kene di kolam. Ini maka Cina ada jelema nyantol pemargin dah nih. Dia tegul. Jadi tegul pas masih ke pasang nih kayak gini. Tegul, sih. Pasang. Iya, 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 iya. Ida Beli Agung, Bibi. Sudah Ida metegul. Lan lo sing Tegulung. Tiang tegulung. Tiang tegulung. Aduh, sajan Luh. Luh, Luh. Né bangun kakak pening. Beli lakar yang beli Beli mabusana sét-sét pasranté. Titiang puniki arin beli Diah Praniwati. Dados sasapuniki dados kawéntenan beli. Sangkaning I Déwa beli malaksana buka kéné. Kemu mai beli ngruruh I Déwa. Beli Agung, pamekasané mangkin, beli sareng titiang sampun prasida kacunduk. Sapasira sané ngawinang beli kadi sapuniki, beli? Nih, kéwala lacurang.